Lub sij hawm no twb tsis yuav txog 6 yawm lawm, twb yuav ntov tsawb lawm. Wb tuaj luaj teb, wb tuaj luaj tsawb ces wb luaj tsawb tas wb yuav mus tsev wb yuav ntov tsawb na. Tuaj cov hav nqeeb nkoos peb teb chaws no, cov nroj zoo no xwb os. Luaj tsis tau tas lawm, tseem tshuav ib xyu saum no. Saib kuv tus ntxhais ntov tsawb na. Nas noj tas, zoo, ntov tsis tuaj sab pem. Nyob li tsawb ntaus, txiav rau lwm hnub mas cab nyuj tuaj noj tau kav. Teb chaws ces cog tsawb coj los pub nyuj pub hmoob txhua leej txhua tus na. Muab tsawb mus pub ntses thiab. Tuaj luaj tej no es kom tsawb nqha lawm, peb teb chaws ces cog tsawb es tsawb zoo li no xwb os. Tsis tau kiag na. Tab sis lam cog rau es ho tau pub twm pub nyuj, tsis muaj nas noj tas. Noj tsis tsawg, nrog wb noj tsis tsawg. Tsawb no ces tsis muaj ho nqhis, muaj los ho tsis nqhis. Nrog ob niam tub noj, ib niam tub noj tsis tsawg. Tus ntxhais. Hnub no ces yog hnub thwv xya, ces nws los nrog kuv luaj nroj ib chim lawm. Tus thaub mus zog ces tshuav kuv ib leeg hab. Tshuav tus tub kawm ntawv nram sav hab ntag. Kuv ib leeg niaj hnub ua thiab ho tsis muaj neeg zov me nyuam thiab, ces thiaj ua tsis tau tas tej no na. Muab mus zog tas tsis muaj neeg ntaus moov kiag, tshuav peb tus poj niam ntaus tes. Cov nplej no ces ob hnub ib twb yuav tuag yuav tuag. Sib koj sib kuag kuv rau chiv tas rau ces nyuam qhuav zoo yooj yim li no. Nyuam qhuav ntsuab yooj yim no na. Luaj niam tub luaj ib tav su ces ib kab no na, tsis zoo luaj kiag li. Luaj no txog ntawd ces ua ib kab me me ntawm kwj ha no pem. Ces caum wb mus tsev na. Tus ntxhais kuv tsawb. Lawv cov nplej no los kuj tsis zoo thiab lawm, daj rhuv. Cov li mas pob zeb ntau tiag tiag kawg, pob zeb ua tau kev mus. Zeb mas ntau tshaj plaws. Peb teb chaws no lam ua ua liaj xwb os, pob zeb nkaus na. Qhov no av phem ces tej zaub nyuj no lawv twb zoo tsis tau kiag na, tuag lug no xwb. Tej kab tsib pem tej pem los zoo tsis tau kiag, ob peb tsob no ces nws ho ib nyuag tau zog. Peb zes liaj no thiaj zoo na, cov no ces thiaj zoo zog xwb. Xyov no. Tso paj ntawm no dab vog li os. Nram cov pas ntses no mus tsev lawm. Sib ntsib dua na.